Tarihin en eski ve arkalarında en az bilgi bırakan topluluklarından bir tanesi. Milattan önce 1650 Anadolu. Tarihte başlangıçları bugünkü Türkiye'nin Çorum ve Yozgat illeri civarı. Madencilik ve özellikle demir işlemeciliğiyle yapmış oldukları kılıçlar, zırhlar ve savaş at arabalarıyla bronz çağında olan diğer topluluklara karşı çok üstünlük sağlamış ve onlara korku salmış olan topluluk Hititler. Milattan önce 1650. Bronz çağlarında Anadolu tam bir kaos içerisindeydi. O zamanlarda kabileler halinde yaşayan insanlar sürekli birbirleriyle savaş halindeydi. Tahminlere göre Ukrayna'dan göç eden bir topluluk, Hatti adıyla bilinen kabileyi yenerek onların içlerine karıştı ve onların kültürünü ve yaşantılarını benimsedi. Milattan önce 1650 yılında bu kabilenin liderlerinden biri, Kuzey ve Güney Hatti olarak ikiye ayrılan ve sürekli savaş içerisinde olan krallığı birleştirdi ve Hattuşa'yı başşehir ilan etti. İsmini de Hattuşalı Kral olarak değiştirdi. Artık Hattuşalı olarak biliniyordu. Kendini aslan gibi ve çok güçlü bir kral olduğunu göstermek için bol bol propaganda yapıyordu. Hattuşalı çok güçlü bir kral, zeki bir yöneticiydi. Sürekli savaş içerisinde ve galibiyet üzerine galibiyet alıyordu. Ama en son seferini bugünkü Suriye üzerine yaptı ve kaybederek geri döndü. Milattan önce 1620 yılında bu yenilgiden hemen sonra hayatını kaybetti. Hattiler artık Hititler olarak biliniyordu. Tahta Hattuşalı'nın torunu Morşili geçti. İlk işi dedesinin yarım kalan hayali Suriye'yi işgal etti. Ardından gözünü Babil'e dikmişti ve orayı da işgal etti. Geri döndüğünde ablasının kocası tarafından suikaste uğrayıp öldürüldü. Hititler kaos içerisine girmişti ve iç savaşlar çıktı. Başa geçen her kral çok kısa süre sonra öldürülüyor ve yerine başkası geçiyordu. Hititler yıkılmak üzereydi. Telepuni kral olmuştu. Tahta oturduktan hemen sonra rakipleri karısını ve oğlunu öldürdü. Suikastçılar yakalandı. Ama Telepuni akıl almaz bir şey yaptı. Suikastçılar tam idam edilecekken affetti ve onları sürgüne gönderdi. Bu kaos ortamını bitirmek ve Hititleri düzene koymak istiyordu. Yeni kanunlar çıkardı. O günlerin kanunları dişe diş, göze göz idi. O bunu değiştirip bazı suçları para cezasına çevirdi. Akıllıca bir hareketle kaosu bitirdi çünkü karısını ve oğlunu öldürenler güçlü ve zengin ailelerdi. Eğer o da onları öldürse, öldürülenlerin zengin, güçlü aile ve kabileleri de ondan intikam almak için onu öldürmek isteyeceklerdi. Telepuni'nin ölümünden sonra 100 yıl insanlar ferah içerisinde yaşadı. Ama bu artık bitmişti. Kuzey, güney, doğu ve batıdan düşmanlı aynı anda saldırıya geçti. En büyük ve en yıkıcı olan saldırı kuzeyden, Kaşgalardan geldi. Hititler yenilmişti. Toprakları çok küçüldü. Bütün düşmanları artık Hititlerin sonunun geldiğini düşündüler ama yanılıyorlardı. Başa öyle biri geçmişti ki Hititlerin tarihteki en büyük ve en güçlü kralı olacaktı. Adı Shipiluli. Kaşgalar Hititleri yendiğinde Shipiluli'nin babası kraldı. Shipiluli en büyük erkek oğluydu. Ama babası ölmeden krallığı en küçük oğluna bıraktı. Shipiluli bunu kaldıramayarak kardeşini öldürdü ve tahtı ele geçirdi. Orduyu yeniden yapılandırdı. Herkesi şaşırtarak çok kısa zamanda kaybettiği toprakları geri aldı. Orduya savaş at arabalarını ilave etti. O zamanın tanklarıydı. Krallığını büyütmek istiyordu ve Babil'in kralının kızıyla evlenmek istedi. Ama büyük bir sorun vardı. Shipiluli zaten evliydi. Bu sorunu halletmek için karısını boşadı ve sürgüne yolladı. Tam bu sırada tarihte hiç görülmemiş bir olay oldu. Bir mektup geldi. Mektupta yazanlara inanamadı. Gelen mektup Mısır'ın kraliçesi Anaxamundan'dı. Mektupta yazanlar çok ilginçti. İnanmak mümkün değildi. Kocam öldü ve hiç oğlum yok.
Söylenenlere göre senin çok fazla oğlun varmış. Onlardan bir tanesini bana gönderebilirsin. Benim kocam olabilir. Benim kullarımdan birini kendime koca yapamam. Çok korkuyorum. Anaksanam'ın çocuk firavun Tutankamon'un karısıydı. Tutankamon ölmüştü. Şipiluli diplomatlarını Mısır'a yolladı. Mektuba inanamıyordu. Bir oyun olduğunu düşünüyordu. Çünkü Mısır'ı almak istediğini herkes biliyordu. Ama ona savaşmadan tepside sunulmuştu. Diplomatlar Mısır'dan tepkili ve sinirli bir mektupla döndüler. Mektupta Anaksanamon diyordu ki, Neden benim seni kandırmaya çalıştığımı söylüyorsun? Oğlum olsa sana yazar mıydım? Krallığımı küçük düşürür müydüm? Başka hiçbir krallığa yazmadım. Duyduğuma göre çok fazla oğlun varmış. Birini bana yolla. Oğlun bana koca ve krallığıma kral olsun. Şipiluli kabul etti ve oğullarından birini Mısır'a yolladı. Aradan birkaç hafta geçti ve haberci geldi. Prens ölmüştü. Anaksanamon'un rakipleri prensi öldürmüşlerdi. Ve Şipiluli Mısır'a saldırdı. Birçok esir aldılar ve Hitit'e getirdiler. Ama gelen esirler birçok hastalık ve vebayı beraberinde getirdiler. Hitit nüfusu binlerce insanını kaybetti ve Şipiluli kendisi de M.Ö. 1322'de vebaya yenildi ve öldü. Hititlerle Mısırlılar birçok savaş yaptılar. En önemli ve en büyük Kadeş Savaşı M.Ö. 1274 yılında oldu. Her iki tarafta kazandığını ilan etse de berabere bitmişti ve aralarında tarihin ilk yazılı barış anlaşmasını M.Ö. 1269 yılında imzaladılar. Hititlerin büyük bir krallık olmalarında savaşçı olmalarından ziyade metal işlemeciliğinde çok ileri bir topluluktular. Bronzu çok iyi işliyorlardı. Çok kaliteli silahlar, aletler ve zırhlar yapıyorlardı. Hatta demiri bile ilk onların işlemeye başladığı söylenebilir. İncil'de bile Hititlerden bahsedilir ve Kral David demiri işlemeye başladı denir. Kral David İsraillilerde ve bizim dinimizde Kur'an'da geçen demiri ilk işleyen peygamberimiz Hazreti Davud Aleyhisselam'dır. Meşhur Truva Atı Savaşı Hititler zamanında olduğu düşünülür. Ortalama M.Ö. 1300 ve M.Ö. 1200 yılları arası Yunanlılarla Truvalılar arasında geçmiştir. Truva Hititlere bağlı bir krallıktır. Yunanistan'dan gelen deniz insanları adını verdikleri bu topluluk Akdeniz bölgesini yakıp yıkıp yağmalayıp bronz çağını bitirmeleriyle Hititler de yok olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza üye olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.